ukangaze. Turashaka kubona Afrika irabagirana. Turashaka kubona Afrika ibyuka. Turashaka kubona Afrika. Tunataka kuona Afrika ikiangaza. Turashaka kubona Abanyafrika. Kuona watu wa Afrika wakiangaza. Turashaka kubona Afrika. Tunataka kuona Afrika ikiangaza. Bari hanze. Waafrika ambao wako nje. Kubaka mu bihugu byabo. Wakarudi wakajenga nchi zao. Kubona Abanyafrika bari hanze. Kuona Waafrika wako kubaka ibitaro. Wakarudi wakajenga. Tunataka kuona wakijenga kiwanja cha ndege huko Minembwe. Ibintu byo kubona ikirahaba ariko indege ngo igenda rimwe na rimwe. Ndashaka kucyumva kimeze nk'Ikanombe. Gihaguruka. Tunataka kuona Kongo wakifanya airport ndege zinasimama zingine zinarudi. Tunataka kubona Abanyamurenge basubira iwabo. Tunataka kuona Wakongomani Abanyamurenge wakirudi kwao wakijenga barabara huko. Mana himbazwe. Iyo tubivuga abantu bashaka kujya muri Amerika, tukisema watu ambao wanataka kwenda Amerika wanasema tumeanza kuwakataza. Ntabwo turi kubabuza kujya muri Amerika. Wakataza kwenda, ahubwo turasengera Afrika. Tunataka kuombea bara ya Afrika. Mujya muri Amerika nk'abamisiyoneri. Mugenda Amerika kama wamissionari. Mugenda Canada kama wamissionari. Mugenda mukore umurimo w'Imana. Mwende mukafanye kazi ya Mungu. Amazahabu ari muri Afrika. Dhahabu ziko Afrika. Amafaranga ari muri Afrika. Pesa iko Afrika. Umwuka wera uri muri Afrika. Roho Mtakatifu ako Afrika. Umwuka wera bwa mbere. Roho Mtakatifu ako hapa. Ndiyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu. Umwuka wera ku nshuro ya mbere. Roho Mtakatifu mara ya kwanza. Mu gihugu cy'u Rwanda. Umeshuka hapa Rwanda. Tunataka kuona uamsho. Tunataka kuona abagore bahaguruka. Tunataka kuona wanawake wakisimama. Tunataka kuona wanaume wakisimama. Tunataka kuona vijana wakisimama. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ababyizeye tugire gutya. Wale ambao umeamini tufanye hivi. Ababyizeye tuzamura ibiganza. Wale ambao umeamini tufanye hivi. Hallelujah. Imana ihimbazwe. Bwana asifiwe. Hari ibintu turambiwe. Kuna vitu tumechoka kabisa. Turambiwe guhora turi impunzi. Tumechoka kuwa wakimbizi kila siku. Turambiwe guhora tuzerera. Tumechoka kuwa wakimbizi kwa bara yetu. Tumechoka kuwa wakimbizi tena mwamsho kwetu. Ibirombe bya zahabu. Tunaacha dhahabu. Tukajya gukora imirimo y'uburetwa. Tukaenda kufanya kazi ya utumwa. Turabihaze. Tumechoka. Shaka kubona amahoro. Tunataka kuona amani. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mani himbazwe. Bwana asifiwe. Ejo narabwiye ngo hari impamvu mfite agahinda mu mutima. Jana niliwaambia kuna sababu mimi nina huzuni moyoni. Niba Afrika umuntu aza akakongorera kama Afrika mtu anakuja akakwambia kidogo tu. Akakubwira ngo uyu ni umuhutu nukamukunde. Akakwambia huyu ni kabila fulani usimpende. Warangiza ukamwicara umuturanyi wawe. Na wewe ukimaliza ukamuua tena ni jirani yako. Turabihaze. Tumechoka. Turabihaze. Tumechoka. Turabihaze. Tumechoka. Turabihaze. Tumechoka. Turashaka amahoro. Tunataka amani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Narababwiye ngo njye mu muryango w'abantu 13. Aliwaambia yeye amezaliwa kwa familia ya watu 13. Munzi wacu. Kwa nyumba ya babake na mama yake. Barapfuye ndabisasira abandi ndabiyorose. Walikufa akawatandika wengine akajifunika. Kandi bishwe n'abaturanyi banje. Tena waliuliwa na watu majirani. Ubuzima nabayemo bw'uburibwe. Maisha ameishi ya maumivu. Akana kagakobwa k'imyaka 10. Kasichana ka miaka 10. Sinshaka kumva muri generation izindi. Mimi sitaki. Kwa kizazi kingine kuna mayatima amekuja kwa sababu ya vita. Turashaka kumva amahoro muri Afrika. Tunataka kusikia amani Afrika. Niyo mpamvu y'uburibwe bwo gusengera Afrika. Ndio maana ya maumivu ya kuombea Afrika. Dushaka kumva Abanyamurenge bazerera impande n'impande. Hatutaki kusikia watu wa Kongo wakizurura kila mahali. Bari kuzerera. Hatutaki kusikia Warundi wakizurura. Hano birazwi ngo Abarundi nibo bacuruza icyayi ngo kawa. Hapa vinajulikana kama Warundi ndio wanauzaga kawa na mandazi.
murayicaranye wamesoma degree na degree, ariko ntakikumariye kuko uri mu lakini gihugu degree kitari yake icyawe. hakuna kazi Amahoro na kusaidia, ntagaruka, sababu urasubira huko iwanyu. kwa nchi si ya kwako. Amashuri Amana wize kirudi utarudi arakugirira kwenu. umumaro. Shule ambao umesoma itakuletea mazao ariko ubu kwenu, ntacyo bikumariye. lakini saa hii unauza kawa. kuba ufite amadigiri ntacyo bikumariye. Imagine una degree unaenda unatembeza kawa. ngaho genda kwa Ruto depoze ndebe. Sasa chukua dokumenti yako ende kwa Ruto ukaweke ujue kama utapewa aba kazi. bagabo bicaye bafite amashuri Hawa wanaume ambayo wameketi hapa wana madigrii. bamwe bari abadirekiteri abandi bari Wengine walikuwa wanasimamia mashuri huko. ngaho nimunyereke icyo muri kubimarisha hano. Munioneshe vyenye mnatumia nini hapa. dukeneye Si gusengera mnauza Afurika. protector. dukeneye gusengera Afurika. Tunahitaji kuombea Afrika. amahoro akagaruka tukaba abaturiro. Amani ikakurudi tukakuwa wale Mungu anataka tuwe. twebwe banyabo Tunataka kuwa wale original Mungu ameumba. bizaturuka he? Vitatokea wapi? gufatana mu maboko Mwanaume na mwanamke na vijana tutashikana tugasengera mikono Afurika. tukiombea bara ya Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Mwumvishe nta kumugabo se mugira mutakira ubusa yankunze ntagira umuryango. Mumesikia nikiambia mwanaume ni mzuri ukajua ni kwa bure. Nilikuwa namusema hivyo kwa sababu amenipenda, sina familia. Abanyamurenge nimujya kurambagiza imiryango. Wanyamurenge si mnaenda, ukienda kutafuta mke si unaenda kwa familia kutafuta mke. Ni yari afite nuwo yaha inkwano. Mimi alikuwa hana mtu anaweza kupelekea mali. Nawe mfite. Hana. Bose barashize. Wote wameisha. Ako gahinda nubwo buribwe rero. Hiyo huzuni na huo uchungu. Ntabwo mushaka ku bana banje. Siutaki kwa watoto wangu. Ntabwo mushaka ku buzukuru banje. Siutaki kwa wajukuu wangu. Bihagije. Nimezurura, nimelala kwa kila nyumba. Muri generation iri. Hiyo maumivu siyataki kwa generation ya huko mbele. Turashaka amahoro muri Afrika. Tunataka amani hapa Afrika. Uje ugenda muri Amerika nk'ugiye gutega imodoka. Ukitembea Amerika wende kama mtu ambaye anaenda Tao kupanda gari. Uko dutega tugiye Tao. Kama vile tunapanda gari hapa Kasa tukienda Tao. Uje utega Amerika hari akantu ugiye na kugurayo. wewe upande ndege uende Amerika kununua suti. Hanyuma ugaruke. Ukimaliza kununua urudi. Ababyize tugire gutya. Wala ambao umeamini tufanye hivi. Haleluya. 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 Reka saba bashumba. Acha niombe wachungaji. Muze mufatire kuri ishusho ya Afrika. Mukuje muguse tu kwa hii kadi ya Afrika. Yanditseho ngo. Imeandikwa Afrika mu biganza byawe Mana. Afrika kwa mikono yako Mungu. Dushize Afrika mu biganza by'Imana. Tumeweka Afrika kwa mikono yako. Twebwe ntacyo twashobora. Sisi hatuwezi kitu. Ariko dufite Imana. Lakini tukikuwa na Mungu. Yabahamagaye mwabashumba. Tuna Mungu ambaye amewaita wachungaji. Mungu amewaita kwa ajili mkaongoze kondoo. Ubu dufite abantu bake hano mu giterane. Hapa tuna watu wachache hapa kwa mkutano. Kubera umuruho abantu babagiye gushakisha. Kwa sababu watu wamechoka na kazi kwa sababu wameenda kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Muse nabayihagarika muji nyuma yayo. Bandi baze hano nyuma. Hanyuma mukora uruziga. Pastor, hagararamo hari hagati. Hanyuma tugiye gusengera Afrika. Sasa tunaenda kuombea Afrika. Mwayishira hasi kugira ngo n'imitwe yanyu igaragare. Yes, mwishire hasi. Tugiye gusenga mu rufaya. Tunaenda kuomba. Turayoborwa na Dr. Jado. Tutaongozwa na Apostle Dr. Jado. Turayoborwa na Prophet Muzigura. Tutaongozwa na Prophet Muzigura. Hanyuma abaririmbyi namwe. Sasa waimbaji. Mugiye kuririmba. Munaenda kuimba. Mwohereza imbaraga z'Imana muri Afrika. Mumanura ubwiza bw'Imana. Ndabizi kuiteka ari cyari bukore. Ndabizi kuiteka ari bwumva indirimbo zanyu. Ndabizi kuiteka ari bwumva amasengesho y'abashumba. Mukashusho uwepo wa Mungu hapa. Naamini kama Mungu atawasikia. Reka tuyoborwe na Chantal. Acha tuongozwe na Chantal. Aturirimbira indirimbo ndayigutegeka. Atuimbie nyimbo ambaye mimi nataka. Ivuga ngo kama siyo wewe. Inekisema kama siyo wewe. Iya batari wowe. Narindi hehe. Hallelujah. Kama siyo wewe ningekuwa wapi? Wachungaji mnaweza kuomba haina shida. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na
data mu izina rya Yesu dufashe uyu mugabane warushye dufashe umugabane wavuzeho ibintu bikomeye dufashe umugabane wavuzeho ibintu bikomeye wavuzeho ibihambaye isa uyu munota wavuze ko ari uzazana ububyutse Let your glory fall Africa. We pray for the Holy Ghost. Africa, Lord, that we declare, my Father, Africa never ceases again. Shakato Superlosi, Rando Kotelibidi Hanosi. We have been demolished, for Lord, but we are rising by the power of the Holy Ghost. Yes, Africa is the chosen generation. Africa is the land by the Lord of God. Rest upon Africa. Africa will never be the same again. You are the Almighty Jehovah. We pray for your power. We pray for your intervention, oh Father. Save the land of Africa. Send the land of Africa by the grace of God. We are here, Lord. We are here, Lord. We are here by your power. We are here. We claim Africa back in the name of Jesus Christ. Jehovah Nissi, blessed be your holy name. Thank you, Holy Ghost. Oh, yes, Lord. Afrika ira ni Father, in the mighty name of Jesus, we have come before you, Lord Almighty Jehovah, by your power and grace which is upon our lives, oh Father. We arise in the name of Jesus Christ to bring back our Africa, Lord. We take it to your able hands. Jehovah, we pray for your intervention. We pray for the holy fire in Africa, Lord. Let the revival of Africa declare, oh God Almighty Jehovah, save the land. Let your holy blood, Jehovah, Nissi, intervene. We are not going to die. We are going to live. We are going to testify the goodness of God. This is our land. Africa is our land. Africa is us. Africa is our life. Now God Almighty Jehovah, akipatikana mtu mmoja Bwana aombe katika ule mji wa Sodoma na Gomora, je, utachomeka? Hamna. Yesu Kristo wa Nazareti, we arise for the Africa to live. We arise, oh Father, to save the land of Africa. We sons and daughters of the grace of God, we pray in the mighty name of Jesus. Nothing will bring down Africa. We arise in the name of Jesus. Let your holy power be declared in this land of Africa. Africa is us. Africa is our land. Africa is our land. Lord, we claim back our land, Africa. We are not going to see it die in the name of Jesus. We arise against every principality which has been assigned to bring down Africa. Lord, this is my declaration in the name of Jesus. Africa, you are in the safe land. Africa, we claim you back
In the name of Jesus, I declare Africa, you are unstoppable, you are untouchable, you are unbreakable, you are unstoppable, you are unblockable. We are here to arise in the name of Jesus. Amen. Amen. Father, Amen. if you can allow me to say something. The Bible says, Biblia inasema hivi, Biblia inavuga na Mungu akauliza ni Musa ni nani alimuuliza kwamba, I think ni akamuuliza kwamba ni akipatikana mtu mmoja katika Sodoma. Abraham, asante mzee. Akipatikana mtu mmoja. You know, Africa, it is not waiting for the multitude. Imana yabajije Abrahamu ngo ese nihaboneka umuntu umwe. Afrika haitaki, yani Mungu kuokoa hahitaji umati, anahitaji mtu. Imana ishaka gukiza ikintu cyangwa gukiza ahantu ntabwo ikeneye abantu benshi, ikeneye umuntu umwe. Mungu atembei na umati. Imana ntabwo igendana n'abantu, Anatembea na mtu mmoja. Imana igendana n'umuntu. If there is kama kuna mtu anayeweza simama, Nimba hari umuntu ushobora guhaguruka aseme Afrika haitazama, Amen. avuge ngo Afrika arayireba, na Mungu atasikia, kandi n'Imana na Afrika izabyumva. haitazama. Afrika ntabwo izashirwa hasi. 1 minute. Naomba kila mtu asimame. Arasaba buri muntu wese ahaguruke. Afrika ni kufa. Afrika nipfa nitwe tuzaba dupfuye. Afrika ikiishi ni sisi tunaishi. Afrika nirangira nitwe tuzaba turangiye. Na sasa ninashukuru Mungu kwa sababu ya ufahamu wa Dorokasi mtume. Ndashima Imana kwiyerekwa Dorokasi yagize. Jinsi hawa wazee wameteseka na Afrika ya kwanza. Uburyo aba basaza bahuye n'ibibazo muri Afrika ya mbere. Hatutaruhusu watoto wetu wateseke katika Ntabwo Afrika. dushobora kwemera abana bacu ngo bazagira ibibazo nk'ibyo twagize muri Afrika yacu. Kwa hivyo kwa dakika moja tunaomba, kama unaheshimu Mungu, sitaki uniheshimu, usiniheshimu, mimi si Mungu. Nimba wubaha Imana ntumwubahe we si Imana. I'm just a servant of God. Mimi ni matope. We gusa ni igikoresho. Kwa hivyo si lazima usimame wakati nasema usimame, lakini kwa dakika moja mimi naomba ntabwo ari ngombwa ngo uhaguruke kubera ko yabivuze, ahubwo arasaba umunota umwe. Omba ukitaja kwamba Afrika inainuka. Wowe usenge uvuga ngo Afrika ihaguruke. Amen. Wowe uvuge gusa. Askofu, Mungu aliumba kila kitu kasoro mwanadamu kupitia mdomo. Yes. Imana yaremye ikintu cyose uretse umuntu biciye mu kanwa k'Imana. Father, in the name of Jesus, Katika jina la Yesu Kristo, we arise to speak again to Africa. In the name of Jesus Christ, let your power, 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 let your power. Hey, Shatayana, Lepando Super, Rande Palazia, Lequina Mansoto Lubada. You are the Lord Almighty Jehovah. We are not going to watch us. There's the Africa goes down now. We are here to lift up. Africa is our business. Africa is our usual business. Africa is our land. Africa is our life. In the name of Jesus, Lord, we declare life. We declare prosperity. We declare liberation. Malakotaria. In the name of Jesus, Father, we thank you. In Jesus' name we pray. Amen. Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu. Mungu awabariki sana wachungaji. Murakoze cyane. Asanteni sana. Abadiakoni reka babakire. Wadikoni mukapeleke huko nyuma. Kubw'igikorwa nyamukuru. Kwa sababu ya kitendo mmefanya. Mukoze kano kanya. Imana ibahereze umugisha. Mungu awabariki sana. Abaririmbyi Imana ibaha umugisha. Waimbaji Mungu Mwakoze awabariki. cyane kuduhesha umugisha. Asanteni sana